Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Une nouvelle petite vidéo. Je suis dans une Clio 3 comme d'habitude. Avant de commencer, je vous invite à s'abonner à la chaîne s'il vous plaît et mettre j'aime pour pouvoir continuer à publier des tutos. Donc on est bien sur une Clio 3 à la 300 000 km, 1,5 litre DCI, 85 chevaux. On a un problème du bruit. Donc les amis, on a un problème de bruit, si vous l'entendez. Il part et revient. Moi ce que je vais faire, je vais démonter le... Donc ce que je vais faire, je vais démonter la courroie d'accessoires pour voir à l'intérieur on n'entend rien. On accélère. Il n'y a rien de méchant. Je vais ouvrir le capot. Voici le bruit. Il part, il revient. Donc voilà, je vais démonter la courroie d'accessoires pour éliminer l'alternateur et pour confirmer bien que c'est la pompe HP qui fait du bruit. Donc voilà, à tout de suite. Je vous dis à tout de suite. Je vais commencer à démonter et je redémarre et on verra ensemble ce qui fait du bruit. À tout de suite. Donc la famille, je suis obligé de dégager le support moteur pour avoir accès au galet tendeur de la courroie d'accessoires. J'ai essayé mais j'ai pas pu retirer la courroie d'accessoires, donc je vais retirer complètement le support moteur comme ça pour pouvoir retirer la courroie pour démarrer le moteur. Donc là je suis en train de desserrer, il y a 3 boulons, il faut mettre un cric en bas. Ensuite vous retirez le support. Voilà, comme ça j'ai l'accès, je vais un peu soulever. Donc la batterie est faible, j'ai plus de batterie. Je vais essayer de le mettre à charger. Je vous dis à tout de suite. Voici la suite la famille. Donc j'ai démonté la courroie d'accessoires, j'ai démarré le moteur. C'était pas la pompe HP, c'était bien l'alternateur. Donc j'ai un alternateur qui est HS. C'est bien celui-là. À l'intérieur il a un jeu de roulement, il fait du bruit. Donc j'ai ramené un alternateur de la casse. Je vais le monter. Je remets la courroie et j'essaye. Et on verra si ça part le bruit. Normalement ça va partir, ça doit partir. Pour retirer l'alternateur c'est chiant les amis. Pour retirer l'alternateur il faut retirer le support. Il faut bien écarter le moteur au fond pour pouvoir le sortir par ce côté là. Il faut démonter quelques trucs là, quelques durites. Je vais essayer de le remonter en même temps en filmant
comment remonter l'alternateur, parce que j'avais pas de batterie pour filmer comment le démontage d'un alternateur. Donc voilà, je vais essayer de faire le remontage avec vous, on le fera ensemble. Je vous dis à tout de suite. Je sais pas si j'ai filmé comme ça. Je vais vous montrer une méthode avant de remonter l'alternateur. Si vous voyez les bagues ici, parfois elles sont trop fermées. Donc quand vous allez monter l'alternateur, ça va vous faire chier. Donc je vais vous montrer une méthode de écarter les bagues pour pouvoir rentrer l'alternateur tranquillement. Donc il suffit de mettre une douille avec la vis d'origine. Une douille qui se met ici. Il faut qu'elle soit plus grosse de diamètre que la douille. Et vous mettez la vis et vous serrez. Et vous allez voir la bague qui va se décaler. Si vous voyez les amis, il pleut. Donc je suis obligé de finir. Heureusement que je suis sous le pont. Donc voilà, on a fini de remonter l'alternateur. Je vais lui demander de démarrer. Il va démarrer. Voilà, c'est bon, le bruit est parti. Nickel. Accélère un petit peu. Juste un petit peu. Voilà, donc le bruit est parti. C'était bien. C'est bon, c'est bon. C'était bien un alternateur. Donc si vous avez un bruit dans la voiture, on va commencer par retirer la courroie d'accessoires, essayer de démarrer le moteur pour voir si ça se calme ou non. Merci à tous, à bientôt.